Dakop sa Ginebong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, mga estudyante sa pampublikong eskwelahan balik eskwela na po ngunya na aldaw. Tulong persona arestado sa anti-drug bypass operation Kangnaga City Police Office. Barangay Kapitan sa Libon Albay nakatatapos pala magsumitir kang sa iyang Certificate of Candidacy, pinagbabadil gadan. Bukal Season 5 nag-arangkada na. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Amay na namatean ang magabat na bulos kan trapiko sa mga lugar kan syudad ning Naga sa liwat na pagbaralikan sa klase kan mga estudyante na yaon sa pampublikong eskwelahan. Saro na digdi ang Camarines Sur National High School. Aramon ta man ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Sa Camarines Sur National High School, ang pinakadakulang public secondary school sa probinsya, iguan ng unya ng 10,267 enrollees, pun grade 7 hasta grade 12. Ang grade 7 hasta grade 10 yaon sa main campus sa Calabaan Campeña Francia Avenue, asin ang grade 11 hasta grade 12 yaon sa Libuton Campus. Kasubagong aga, sarabay-sabay sila nagbalik sa pagklase. Huli ka initudo bantay man ang kapulisan kang Naga asin Public Safety Office sa pag-asikaso sa bulos kang trapiko. Sa loob kang Camarines Sur National High School main campus, naging katuwang ang grupo ni Supreme Secondary Learner Government President Isra Ignacio sa pagpalinya asin pag-welcome sa saida mga kapwa estudyante na mas pinaugma pa huli kang band and majorettes kang eskwelahan. So sa bago po, nagkaigwa po kami ng welcome, pag-welcome, instruction ko po sa Kuyang Council na ang call time po 6 a.m. para at least pag-arabot kan mga bago na estudyante, grade 7 hanggang grade 10, may ma-welcome po sa INDA. Para at least mamati man kan mga estudyante, mga kapamilya po estudyante, na welcome sa INDA sa kamahay. Maski nagpo ng karalasihan, magpapadagos-dagos pa man sa watang pag-ako kang Camarines Sur National High School Administration ng mga enrollees, alagad mas marhay kung maipapalista na kan mga magurang ang sa INDA mga aki bago pa mahuri sa leksyon. Sa good no arin, ang pinaka-maximum kayan base duman sa issuance kang DepEd, dapat dai bumaba sa 20% ang attendance kang estudyante. Pag sinabi mo ngayon 200 ang number kang school days, ang 20% kayan is 40. So dapat tung 40 yan, ang sambulan baga is more or less 20. 5 days times 4 weeks is 20. More or less mga 2 months iyan. Sabi yung tayo mga September pa iyan. Pero alagad ay minayan pigi-encourage. Ano, pigi-discourage minayan kasi hirak man kan si estudyante. Pag nag-absent ka ng arugin kadakul na number of days, ang masakripisyo kayo, number one, si pagkanood mo. Pandua, baka mabagsak ka sa exam mo sa first quarter pa sana. So hirak man. Kung mayo maning kaulangan, mayo maning sabi kayan, ano man na diferensya, siguro kaipuan na maglaog na. Ano? Ngunit daw nagpuunaman ng orientation sa mga estudyante kang Camarines Sur National High School. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, dahil man giraray na wara ang mga eksena kan mga aki na primerong makakasuway sa saindang mga magurang sa primerong aldaw kan pagbubukas kan klase. Ngunya na aldaw, may mga aking naghihibi ta gustong magpuli. May mga dai naglaog sa klase ta ang gusto si mga dating kaklase ang makaibanan. Mantang may mga naghibi ta binayaan kang nagbabantay. Sa siring na dati nakabantay sa nasa bintana asin nakaabang sa luwas ang mga nanay habang hinahalat ang pagruluwasan kan mga kaakian. Padagos sa mga bareta, nagbanga nin eskwelahan na babantayan sinda punong barangay Ricardo Sierra Jr. kan barangay Peña Francia asin ang Police Station number 3. Ang Naga Central School 1 asin Naga Central School 2 ang babantayan kan grupo ni punong barangay Sierra. Mantang ang Camarines Sur National High School ang papatrolyahan kan mga tauhan kan Police Station number 3. Kasubagong aga inabutan kan One Media TV 48 Naga ang grupo ni punong barangay Sierra sa Naga Central School 1 and 2. Kasuog pa pong hapon, nagkaulay kami ni Station 3 Commander, si Major Noel. Ang sabi niya, nag-deploy siyang police personnel halos gabos ng eskwelahan.
ang sabi ko man po, si sa Kuyang Tanod, medyo dahil kayo makukover ka, boss. Ang pag-ulay mi sa kuya na lang niya ako ang Naga Central 1 saka Naga Central 2. Yung priority ko po si Central 1 saka Central 2 ta ini mga elementary. Sa iba pang bareta, mga makandidato sa pagka-SK chairman sa siyudad ni Naga nakipila sa Enot na aldaw kan pagsumitir kan Certificate of Candidacy, programa para labanan ang ilegal na droga sa tuyang pinag-aram. Ang detalya sa report ni Melvin Machado. Sa Enot na aldaw kang pag-file kang Certificate of Candidacy, dai man nagpahuri ang mga nag-aaspirar na maging sangguniang kabataan chairman as in sangguniang kabataan kagawad para masukol ang sa edang kahandaan sa pagsabak sa pagserbi sa barangay. Urog na ang pagprotehir kang sa edang sektor na ihapot mi ang isyu sa illegal na droga kung ano ang sa edang programa o maitatabang sa paglaban digdi para protehiran ang mga hobines. Sa saindang mga programa, lataw na lataw ang sports subot na panlaban sa impluensya sa illegal na droga. Pag urulay po sa droga po, igwa naman po kami ang komitiya po na matutok po duman. As in, saru nga ni po sa mga ginigibo po ngunyan ka mga SK po. Iyo nga ni po si mga pa-sports clinic po ninda and also po si mga pa-interbarangay po. Kumbaga po, iyo po to si pinaka-trying hard po. Pero mas tutulo dun tapa po na mapahali po ang when it comes to drugs po. Mas magibo pa po kita ni mga mas programa pa po na mapapahalip pa po niyo. As in, mas maitutulod na po ang mga kahubenan po sa mas maray po na pag-ibo. Lalo na po when it comes to sports or education po. Kasi iyo po talaga yan ang pinaka-trying hard po na maitutulod na po para sa kahubenan. Makatabang po kami sa paagi po kang ano. Dahil may po sinda itadara sa maraot po. Kumbaga, itatakwil mi po ang droga sa muyang barangay po. Sa mga kahubenan po. Na dahil kami mapaarog na bilang madalagan po na hindi kami mapaarog yung sala sa inyo po. Salamat po. Ano po, sa number one po ang ano, ning mga seminar po para sa awareness and ano po, ning saro po ang sports para sa kuya, sa mga katabang po na pag ano sa illegal na droga po. Naiiba man ang gustong ipaglaban ni Krisha Jane Madrinyan kang Barangay Balatas. Ini, iyo ang patas asin pantay na pagsulong kang programa sa edukasyon. Ang pinaka goal ko po talaga, matawan ng pantay na oportunidad ang samuyang mga youth sa barangay, ang mga kabataan. Kasi actually, saro ako sa kabataan na dai din natawan ng pantay na oportunidad. Ibahon po baga na pag na si mga bisado lang, si mga kapamilya lang natatawan pabor. Papaano po si mga tao o si mga kabataan na gusto man po talagang makakuha ng oportunidad na halimbawa po, mga scholarship. Hindi po sila natatawan oportunidad kasi ubos na ang slot. Taano? Kasi po, si mga nasa listahan po, si mga kabisado lang, papaano man po si iba. Kaya yan pinaka ano ko po, specialist education. Gusto po matauan ang kabataan ng pantay na oportunidad, especially kung deserve man nila ang bagay na yan. Yan po. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, uminabot na sa 24 na nag-aaspirar maging barangay kapitan ang nakapagsumitir kang sa edang Certificate of Candidacy sa opisina kan COMELEC sa Pilicamarina Sura sa Enot Yana Aldao kan filing kang Certificate of Candidacy. 149 na COC para sa mga gustong magbarangay kagawad, 19 para sa mga pagka-SK chairman, as in 109 para sa magiging SK kagawad. Hulita sa dit ang opisina kan COMELEC sa Pilicamarina Sur. Temporaryong nag-oopisina ngunyan ang COMELEC sa covered court kan munisipyo. Sa iba pang bareta, pinagbabadil hasta Magadan ang biktimang si Barangay Captain Alex Enriquez Ripato kan Barangay San Jose Libon Albay pirang oras matapos siyang makapagsumitir kang Certificate of Candidacy kan Sudma. Susog sa report, binadil kang dai pabistadong suspek ang biktima sa atubangan mismo kan sa indang harong. Ang nasabing insidente ang padagos pang pinag-iimbestigaran kan mga otoridad sa Libon Albay. Sa pagbabalikan Newsbreak, modern jeepneys mabiyahe na sa Upper Barangay kan Siyudad ni Naga sa masunod na mga semana. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagbuwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation.
triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station Kangnaga City Police Office. Newsway. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolandia Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolandia Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolandia Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Benya Francia Traslacion Procession from Old Shrine of Our Lady of Benya Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CPP MAPE DRRM Parade Competition and DBC DLC and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon. And at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And at 2 p.m. Peña Francia Boyadonas Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag ba? Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, modern jeepney na magiging karibay kan mga traditional jeepney, luway-luway ng mabiyahe sa upper barangay kan siyudad ni Naga sa masunod na mga semana. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa December 31, mapaso ang Provincial Authority na pinagtaog kang gobyerno para magpadagos pang magbiyahe ang mga traditional jeepney. Alagad mientras na pinaghahalat ang pagtapos kang Provincial Authority, nagluluway-luway naman ang karuli na panikwason Transport Cooperative o Kapantransco. Kasubagong aga, 5 units ng modern jeepney ang pinagpresentar kinaga City Mayor Nelson Ligacion sa pangangenot ni Kapantransco Chairman Vilma Salvino. Ang Kapantransco, iyo ang 2nd transport cooperative sa siyudad na nagpuno ng magbiyahe ng modern jeepney. Ayun po, preparation na po ini para sa PA po na ang sabi po baga abot December 31. So nagpi-prepare na po kami para kung ano man po ang mangyari, nakahanda po kami. Nagpahayag ba ning kaugmahan si Naga City Mayor Nelson Ligacion sa lakdang na ini kang Kapantransco? Igwang nainot itong biyaheng Centro del Rosario. 10 po ito, ngunyan 5 Centro Pakul Carolina, papunta po sa Tuyang Upland Barangay, as in, kita po na ugma na we are really inching towards modernization.
and dagdag na kaugmahan dahil very positive si reception, si pagtanggap kay ini kan riding public na inaapod. Ang modern jeepney kang Kapantrans kung nagkakantidad, 3.6 million pesos ang saro sa September 5. Magkakaigasubot ng launching as in September 7 ang pinaglalauman na pagpuon kang pagbiyahe kay ini pasiring sa upper barangay kang Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siring kan regular na trabahador, masuweldo ng petsa 15 as in petsa 30 ang driver kan modern jeepney na may rota sa upper barangay kang Naga. Susog kika Pantransco Chairman Vilma Salvino. Provincial rate man subuot ang marireceive kan mga driver na dating nagmamaneho ng mga traditional jeepney. Gigibon mi pong 15.30. Garo man lang po yan sa ano, title rate po. Ito po ma'am na ano kang rate kang ano tango niya na required mo niyan sa provincial is 360 ang a day. Ito po yan maraming rate ko ninda. Sa police report, 0.8 grams ang timbang kanakumpiskar as inabakal na illegal na droga sa sospek na si Gian Del Rosario kan La Presa Barangay Kararayan, Ciudad ni Naga matapos ang ginibong anti-drug by-bust operation sa Zone 2 Felix Plaza Street, Barangay Sabang, pasado alas 5 nin hapon kasudma. Nagkakantidad 6,500 pesos ang illegal na drogang nakumpiskar sa sospek na dinakop sa laog kan periyahan sa nasabing barangay. Ang anti-drug by-bust operation pinanginotan kan Police Station Number 1, kaibahan ang City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, as in City Mobile Force Company Intelligence Operatives. Sa iba pang police report, tulong suspek sa pagpabakal nin illegal na droga ang Dainakayro matapos mapalibutan kan mga operatiba sa suway na anti-drug by-bust operation kan suugmang hapon sa Zone 5A, Barangay Peña, Francia, Ciudad ng Naga. Binisto sa report kang PNP ang mga suspek na Sinda Jeric Aligre, 25 years old, Paul Arellano, kan Zone 2, Barangay Bagong Bayan Norte, as in Ricardo Pahan, sarong driver, residente kang Zone 5, Barangay San Lorenzo, Minalaba, Camarines Sur. 5 gramo nin subot shabu ang nakumpiskar sa mga suspek na nagkakantidad sa 34,000 pesos. Sasaangatan ang mga ininin kasong pagbalgar sa Republic Act 9165. Padagos sa mga bareta. Ang pagbubukas ng mga bagong National High School sa kada barangay kan siyudad ni Naga ang sarong paagi para mabawasan ang problema sa trapiko arog kan Camarines Sur National High School. Susog kay Mayor Nelson Legacion, ang bilang kan mga estudyante na yaon ngunyan sa mga bagong National High School ang dakulang kabawasan sa bilang kan mga estudyante na mapasiring sa Camarines Sur National High School na yaon sa University Belt Area kan siyudad ni Naga. Iluwas, mag-ibon in mga bagong facilities, tangani madi congest itong mga noted areas like Kamhay sa May Peña, Francia, iyan sigaro sa Manila, sinigli sa Tuya, University Belt, di ba? Napo, nanta po yan, 2020, and I think we are already starting to reap the benefits of what we did. Sa iba pang bareta, Bicol University's Colleges and Athletic League Season 5 nagpuuna. Bakbakan kan mga matitibay na parakawat nin basketball liwat maantabayanan. Ang detalye sa report ni Kayla Kasulya. Sa pagpuon kan Bukal Season 5, manlain-lain na matitibay na parakawat sa lado nin basketball ang nagbali. Pinunan ini sa parada sin pag-welcome kan manlain-lain na teams arog kang Annunciation Panthers of Sorsogon, Naga College Foundation, Pasakaw Academy, asin iba pa. Presente man sa aktibidad ang Bukal Board Officers na pinanginotan kan Bukal President na si Engineer Mario Villanueva. Nagbisita man sa opening ang matitibay na parakawat hali sa Cebu arog ni Dajared Bahay asin Joshua Rizal Dacalios. Iyaon man ang legendary coach na si Joe Lipa. Sa inot na aldaw ning kawat, nasungkit kang Annunciation Seniors, Annunciation Juniors asin Ateneo Golden Knights ang sa indang inot na kapangganahan. Mientras tanto, Pasakaw Academy White Tigers nagpahiling tibay sa inot nindang kawat sa Bukal Season 5. Sa pangaduwang aldaw nin Bukal, nagpahiling tulos nin tibay ang mga parakawat hali sa Pasakaw Academy.
Bilang first-timer sa Bukal, dakulang achievement ini sa White Tigers. Huli tainian si Indang Inot na Kawat na kalaban ng darakulang eskwelahan sa Bilog na Bicol. Binistuma na best player of the game si Jocel Atienza na nakakuha ng 24 points sa 9 rebounds. Dakula man ang sa iyang pasasalamat sa gabos na taga-suporta kan Pasakaw Academy White Tigers. Para sa WANA Media TV 48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan WANA Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page WANA Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod in mga baretang garantisadong nangingenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, WANA Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an WANA Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Sunod kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.